Twikhor kai de. Kayano, kayano, ma kayano. Khwnang bisingno nai de. Nahawan, nahawan, nahawan. Kai de, ang tongna jaga kwrwi tongkha. Da kon ma, ang khe ba ham tongna de, ang khwnano nahari kai riwan. Ang khwna phano nahari kai. Nok miya sari go kai khaya de. Kaka tini, oko ni naharjak liya ta bazar, bazar bo kaya khe ba tini. Khwna naharan ma. Mistri tongo hin nong nang saya de. Naharano, naharano. Ang tisi gan thang, ang kum tisi tos thamla. Thani bin gana than kuning ya. Naharano riwano. Akon aro phano. Kuto pa ha tongo ma ang khwnan bising naharwi kai riwano. Tei kaisa kok nokno sanani pogwi thangkha. O, Tripuri Sundari mano norok joto sai de mankha, pun 15 bar boli khaimani choya hinwi. Hingkha khe abo tabuk bo orono phaikha, bui joto sai mankha, kutul kha, kutul phano borok bwthakno saimaya hinwi bui joto salai tongmani, oro bwthak paikha, norok prochar khlai riman. Ma tabok, ma tabok oro phaijak do? Ma iko. O jaga hapaikha na? Obo ma. Hingkhe a Tripura Sundari o tei kwrwi kha na? Aro kwrwi kha bo. Ma tam bagwi aro tongliya ma tabo? Dala thokai tatal baji mamang wng thangbaikha wansa rok. Tiprasa rokni bagwi hai mani wansa rok mang se wng thangsi aro. Amni bagwi Matabari o? Matabari o. Aboni bagwi ang aro bwthakliya, hingkhe borok bwthakno hinwi phaimani oro bwthakjak kha. Oro tongphlai sinai na? Oro tongphlai sinai ang tai kutuliya oro. Buphuru thik aro hingkhe kutulmani bo? Bo phaimani khe je ang manwi emne mas ode khairok wngkha na, aphuru phaile sapaikha, ang aro tongle oro phaichukna hinwi khe tong khe bisas thaya. Hingkhe tabuk khai sudi thani. Hingkhe aboni bagwi tabuk khai phaichukha. Tabuk khai tei thangliya nini phaichukha ta. Acha. Ma tamo sanmani tini ason rok hinwi samani tamo riliya mani. O je gor hinlaio chwng. Gor hinwi hinlaimani, a gor bini bagwi kwrwi kho. Tei i nok ta nok. Nok, nok. O ma songotra ma bai, o Bodrokali mani, Kali mani bagwi simi se khaijak ko. Hingkhe te Tripuri Sundari mani bagwi khaijak ko. Tam bai khaijak himale bo soi phaichuk ya ko aphuru chini oro. Tam bagwi chwng khlaiya tong kho ta. Hingkhe tabuk khe phaichuk kha na? Tabuk khe phaichuk kha. Bui to saimaya boro thangkha no hinlai tongo. Oro no bo. Acha, hingkhe ah jaga tabuk thanai rok hingkhe tamo wng sinai kunu mwtai si kwrwi kha hingkhe ah jaga o? Aboni bagwi boli chaya ta. Boli chaya na? Oro phai nang na tabo. Oro ma bai soi malai swnang. Jodi no bwkha kaham khai no phaichuknani hingkhe oro ma phaisinai ta borok. Hingkhe nong oro phaina bagwi kisa phone number sai rwsidi. Phone number. Phone number. 6009 273 202. Tei se saphi sidi do. 6009 273 202. Hingkhe khajang thakde bwswng a Tripura Sundari o, Matabari o ma tai kwrwi kha hinwi borok samani norok khna khna. Hingkhe bo bai direct soyung malaina muchung kha hingkhe o jaga phaisidi. O jaga no bini mondir swnamjak sini hinwi borok saklaimani norok direct nugwi tongkhna. Bini bwsago no tabuk hapjak. Ani ma. Bini amani sago. Joto ni sago chwng khoroktham ni sago joto ni sago no habo swkango bang sajak. Sabon samro hap. Hingke tei ani amani sago habo. Tai? Ani bahano jok kusuni sago habo. Rumi. Acha. Hani do norok. Da, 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 ko. Hani norok yang jai. Hani, hani. Ang yang ani somoi bong to hai ya puji rina manai do. Kira ka? Ano lung jang samali.